E wonnerschéinen gudden Owend. Niewent der nationaler grousser Ovatioun fir d'UGDA Museksschüler huet och all Gemeng seng eegen Diplomiwwerreechung. Sou och zu Steesel am Kultursall. Dir Dammen an Dir Hären, léif Schülerinnen, Schüler, alleguer Museksfrënn, Laureaten, léif Elteren a Grousselteren, Madame Directrice adjointe vun der UGDA Museksschoul, Här Préposé vun eise Musekscoursen, léif Enseignanten, Madame Presidentin vun der Harmonie, Kollegen a Kolleginnen vum Schäffen a Gemengerot, Dir Dammen an Dir Hären, mir schléissen haut den Owend offiziell d'Museksschouljoer 2016, 2017 of. D'Schouljoer 2017, 2018 ass scho méi laang erëm am Gaang, mee offiziell schléisse mer haut den Owend 16, 17 of mat der Iwwerreechung vun Diplomer un déi verdingschtvoll Lauréaten. Lauréaten, déi alleguer hiert Bescht gebat hunn, fir en erfollegräichen Ofschloss vun hire Beméiungen ze hunn. Dir hutt si zu ganz vill begleet. Dat ass en Zeeche vu groussen Intérêt an Unerkennung vun hirem Succès. Et ass e Bewäis, datt hiren Asaz, hir Disziplin, hir Ausdauer, hir Begeeschterung an hir entwéckelt musikalesch Talenter e positiven Echo bei Iech ausgeléist hunn. Dir hutt si d'ganz Zäit an hirer kultureller Aktioun begleet. Dat net ëmsoss. 198 Diplomer verdeele mer haut hei fir 2016, 2017. Bei der nationaler Diplomverdeelung zu Kielen de 25 Mäerz 2018 ginn nach 29 Diplomer u Schülerinnen a Schüler aus eiser Gemeng verdeelt. Hinnen alleguer eis Felicitatioune fir déi gelongen Epreuven a wënschen hinnen weiderhi vill Succès bei hire weidere musikaleschen Tätegkeeten an der Ausübung vun enger agreabeler an nëtzlecher Fräizäit. Voilà, gudden Owend, Dir Dammen an Hären, Dir Dammen an Häre vum Schäfferot, Directrice adjointe vun eiser Musekschoul, léif Elteren a léif Artisten, déi hannert der Bühn stinn oder déi d'nächst Joer hei op der Bühn stinn an Iech wëllen fir d'éischt hei e bëssen ee musikaleschen Iwwerbléck ze ginn iwwer eis Schoul. Mir hunn dëst Joer e bëssen gesot, mir loossen och mol eng Kéier déi méi Kleng spillen am Ensemble, fir eng Kéier ze weisen, wéi et ugeet. Dir wësst, datt d'Kanner haut ganz fréi ufänke mat Musek, dat heescht, déi meescht an der zweeter Spillschoul, Initiatioun, an dann am éischte Schouljoer kréie se schonn een Instrument, wat heiansdo méi grouss ass wéi si selwer. An dann awer déi Begeeschterung an déi se matbréngen, fir dat Ganzt un d'Lafen ze bréngen, ass einfach formidabel. Dat geet zwar och nëmme mat Ärer Hëllef, wann Der heiansdo se drun erënnert, Oh, du hues och nach een Instrument, mäi Jong oder mäi Meedchen, du hues scho laang net méi drop gespillt. Dat hëlleft onheemlech, wat ee méi drop spillt, wann et méi flott gëtt fir Eech an och fir d'Kanner an och fir eis, wa mer et mussen nolauschten an der Woch. Dofir villmools Merci fir déi flott a super Ënnerstëtzung, déi Der eis gitt. A mir giffen haut ufänke mat zwou jonk Flüttistinnen aus der Klass vum Laurent Wartze. An dat ass d'Marie an d'Emilie, déi Iech zesummen een Duo spillen. Iech soen, datt ech den Owend immens frou sinn, fir hei kënnen zu Steesel ze sinn an Iech Ären Diplom vum leschte Schouljoer dierfen ze iwwerreechen. D'lescht hunn ech selwer nach hei Coure gehalen, dat heescht, et si lo e puer vu menge klenge Schüler, deenen ech da perséinlech den Owend däerf hiren Diplom iwwerreechen. Et ass immens flott ze gesinn, wat aus deene klengen Däbbessen, déi viru Joren eng Kéier bei mir ugefaangen hu ginn ass, an ze héieren, wat si hei op der Bühn no kuerzer Zäit scho leeschten. Mécht mer Freed, datt d'Musek en Deel vun iech ginn ass an och een Deel vun iech bliwwen ass an dir aktiv zum kulturelle Liewe vun der Steeseler Gemeng bäidrot. Ech hoffen, déi Freed bleift iech nach laang erhalen, well fir mech ass Musek eng vun den flottste Saache vun der Welt an nach méi schéin ass, wann een et deele ka mat deenen aneren an op enger Bühn den anere Leit weise ka wat ee geléiert huet. Dësen Diplom, deen dir den Owend kritt oder deen dir geschwënn wäert iwwerreecht kréien, ass een Zeechen, datt dir d'lescht Joer fläisseg dru geschafft hutt an dëse dës Aufgab ganz seriö geholl hutt. Well esou een Diplom, dee kritt een net ëmsoss, mee do ziele verschidde Facteuren derbäi, déi mussen erfëllt ginn. Zum enge muss een zimmlech fläisseg an éiergäizeg sinn an och disziplinéiert fir eng ee Joer laang eng Saach esou intensiv ze maachen, well et ass jo net nëmmen d'Instrument wat ee léiere muss, mee och nach de Solfège plus aner Niewefächer déi derbäi kommen. An dat Wichtegst ass och hei natierlech erëm d'Freed, well dat Ganzt ouni ze ouni Freed ze maachen Mécht net vill Sënn. Dofir Félicitatiounen, léif Schülerinnen a Schüler, fir äert ganz lescht Schouljoer, wou aktiv hei am Musekscours deelgeholl hutt. Manchmal geh ich meine Straße ohne Blick. Manchmal wünsch ich mir mein Schaukelpferd zurück. Manchmal bin ich ohne Rast und Ruh. Manchmal schließ ich alle Türen nach mir zu. Oft feiere mer zu Heeschdref en nonzegste Gebuertsdag an och esou elo erëm eng Kéier. Sou konnt de Robert Lux seng 90 Joer feieren an et si vill Leit komm fir him ze gratuléieren. Haut ass erëm nees en extraen Dag. Mir feieren erëm nees Gebuertsdag an eisen Haiser. Wéi seet, an engem Altersheim ass dat jo net esou eng aussergewéinlech Saach, wann 140 Leit hei wunnen. An der Moyenne huet een all puer Deeg eng Kéier déi eng oder aner Persoun, wou een da ka Gebuertsdags feieren. Mee et ginn eebe och extrae Deeg. Wann een 90 Joer, 95 oder esouguer 100 Joer al gëtt, da muss dat och extra gefeiert ginn. Haut hu mer och esou en extrae Gebuertsdag. wou mer 90 Joer feieren, 90 Joer vum Här Luxen. Wann en Iech kuckt, géif een net mengen 90, et wieren der vläicht 89 oder vläicht 88, jo. Mee Dir sidd nach bei ganz gudder Gesondheet, Här Luxen. Dir sidd virun ronn 3 Joer bei eis wunne komm mat Ärer Madamm zesummen. Dir, et geet Iech gutt. Ech mengen, Dir hutt Iech ganz gutt agelieft bei eis. Mir sinn alleguer frou, dass Der bei eis wunnt. A mir hoffen, dass dat nach laang esou weidergeet. Bleift bei gudder Gesondheet an dann am Numm vun all eise Bewunner, vum ganze Personal wënsche mir Iech nëmmen dat Bescht a mir hoffen, dass Der nach laang wäert bei gudder Gesondheet bei eis sinn. Soen ewer och all eise Gäscht Merci, déi haut bei eis komm sinn. Madame Luxen, léif Famill, Kanner, Kandskanner, Urenkelen, Dat ass wierklech schéin, dass se sech haut alleguer erafonnt hunn, fir heihinner ze kommen, fir e robusten Nonzegjäregen ze feieren. Roby Luxen, deen och nach, dat muss ech och elo direkt vu vireran ervirsträichen, eisen eelsten Parteikolleg ass. Mir sinn an der selwechter Bluttgrupp an hien ass, mir fannen hien hei vir am Kreeszeeche vum Fësch, mengen ech, am Februar, an och esou gesond ewéi e Fësch ass. Duerfir si mer haut wierklech heihinner komm. Jo, an ass glat ewéi eng Frell, dat ass nach ëmmer gewiescht. A vu vireran am Numm vun der ganzer Gemeng. Am Numm vun der grousser Plattform, wou mer heihinner komm sinn, Schäfferot, Abbé Pieras, Syndicat d'initiative, am Numm vun der ganzer Populatioun, Félicitatiounen fir déi 90 Joer, Félicitatiounen fir all dat, wat en a sengem Liewe gemat huet. Dat ass zimlech vill. Hien ass den 22. Februar 1928 zu Hollerech gebuer. War awer u sech keen Hollerech, et war Minettsdapp. Ass erëm zeréck op Keel gaangen, wou en dann och seng Jugend verbruecht huet. A vu Keel ass en op Esch an d'Industrieschoul gaangen, huet dann dunn och en Handwierk geléiert an ass dann du gelant an deem wonnerbare Beruff vum Lokomotivführer. Fir d'éischt Chauffeur, dat heescht Heizer, Lokomotivführer, wou en awer elo scho méi laang pensionéiert ass ewéi en do war, ech wëll net soe geschafft huet, mee do war op der Eisebunn an en huet ganz bestëmmt an deeër Qualitéit och vill Steeseler kennegeléiert. Ech denken elo drun, mir hunn elo grad nach rieds gehat, wann ech un 1979 denken, dunn ass de Bauschen Zeck och pensionéiert ginn. Den Heng war zwar 1925 gebuer, war véier, dräi Joer méi al, mee hien ass och 1979, dee muss de doudsécher gutt kannt hunn, de Bausch. Den Hans Robby hues de gutt kannt, den Hans Arm hues de kannt, de spaniesch Gast misst de kannt hunn. Mengen dat waren lauter Steeseler Bekannter, déi och laang op der Eisebunn waren an och an deem selwechte Beruff vum Lokomotivführer, dem. Den 8 Mäerz war den internationalen Dag vun de Fraen. Esou huet och zu Steesel d'Kommissioun vun der Chancëgläichheet eng extra Ausstellung organiséiert. Directrice vum Conseil national des femmes du Luxembourg, d'Madame Monique Stein, déi sech scho laang mat Leidenschaft fir d'Rechter an d'Gläichbehandlung tëschent Fra a Mann asetzt, wéi gesot mat Begeeschterung a mat engem ganz groussen Engagement. D'Madame Presidentin vun eiser Sozialkommissioun, Sozialkommissioun, déi och d'Funktioun iwwerholl huet, D'Kommissioun vun Gläichheet tëschent Fra a Mann oder Mann a Fra, weess een net méi wéi een haut soll soen, well Frae si jo wierklech am Umarsch, dat ass wierklech hei zu der ganz grousser Presenz vu Fraen. D'Madame Presidentin vun der Kulturkommissioun, Kolleg Buergermeeschter vun der Gemeng Luerenzweiler, Kolleeginnen a Kolleege vum Schäffen a Gemengerot vu Steesel an Luerenzweiler, léif Artistinnen, léif Artisten. Häerzlech wëllkomm haut Owend um Vernissage vun der Ausstellung Coup d'oeil am Kader vum Weltfraendag 2018. Eng Initiativ vun eiser Sozialkommissioun, wéi ech gesot hunn, och d'Funktioune vun der Fraekommissioun mat iwwerholl huet. Eng wichteg Aktioun, fir un d'Entwécklung an d'Weiderentwécklung vun de Rechter vun de Fraen ze erënneren a weider drun ze schaffen. An alle Länner vun der Welt ass säit der Zäit vum Éischte Weltkrich ëm d'Gläichberechtegung tëscht Fra a Mann D'Wahlrecht fir d'Fraen an d'Emanzipatioun vun den Aarbechterinne gekämpft ginn. Et war mat groussem Asaz, a wann ee gesäit, historesch gesinn, wat war bedeitend weltwäit bekannte Leit, dass dorunner geschafft hunn, dorunner gewierkt hunn, fir dat esou wäit ze bréngen, wéi mer haut sinn. D'Ursprünge waren net einfach, an am Laf vun der Zäit huet een och gesinn, wat fir Problemer dass en do ënnerwee begéint gi sinn. An deem Geescht ass och den internationale Fraendag entstanen an ass och als solchen vun der UNO op den 8 Mäerz festgeluecht ginn. Här Buergermeeschter, Dir Häre Buergermeeschter, muss ech soen, also d'Madame Stein, Kollegen a Kolleeginne vum Schäffen a Gemengerot, Kollegen a Kolleeginnen aus de Kommissiounen, Sozialkommissioun an Familljekommissioun, léif Kënschtler, léif Invitéen, Et freet mech Iech haut hei kënnen ze begréissen am Kader vun dëser flotter Ausstellung, déi d'Commission à l'égalité des chances vu Steesel fir de Weltfraendag organiséiert huet. Coup d'oeil ass d'Thema vun dësem Joer. Et heescht Coup d'oeil de l'artiste sur l'égalité des chances dans notre société, sur l'inégalité éventuelle, sur la condition féminine. Et ass e Bléck op d'Roll vun der Fra an eiser Gesellschaft, awer och op d'Égalité des chances vun den Accidentés de la vie. Leit, Memberen aus eiser Gesellschaft, déi net esou vill Chance haten am Liewen, sief et duerch eng Behënnerung, sief et awer och duerch de Krich an hirem Land, wou si hu misste fortlafen. Mir hunn den Opruff gemat un d'Artisten, fir dat Thema ze interpretéieren. Villmools Merci all deenen, déi deem Opruff gefollegt sinn an hei déi Ausstellung matgestalt hunn. Här Buergermeeschter Klein, déi aner Buergermeeschteren, bonjour, léif Memberen aus de Schäffen a Gemengeréit, Madame Engel Lenert, léif Membere vun de Kommissiounen, ech freeë mech haut den Owend fir d'zweete Kéier hei ze sinn beim Vernissage vun der Expo, dës Kéier mam Titel Coup d'oeil. Ech si schonn duerch d'Ausstellung getrëppelt an ech wullt de Kënschtlerinnen Wierklech felicitéieren, well se hu flott Wierker gemaach fir den internationalen Dag vun der Fra. Hei en décke Bravo. Et wor fir mech net einfach fir e Sujet fir meng Ried den Owend erauszesichen, well am Moment ginn et esou vill Themen iwwer Ongerechtegkeeten an Diskriminatiounen tëschent Fraen a Männer weltwäit, déi aktuell sinn. Ech denken hei nëmmen un den Hashtag MeToo, dee jo och hei a Biller Thema opgeholl gëtt. Ech hunn awer dunn decidéiert, ech giff Iech iwwert déi lescht Gemengewalen zielen. Also vu mir aus e Coup d'oeil op d'Walen 2017. Wéi Dir vläicht wësst, mécht den Nationale Fraerot säit 1999 den Observatoire de la participation politique des femmes aux élections, an dat all Waljoer, sief dat also fir déi legislativ Walen, d'Europawalen oder d'Kommunalwalen. An den nächste Woche gëtt eis grouss Etüd eraus, kënnt déi eraus, an Dir kritt selbstverständlech och eng Broschür. Den éischte Coup d'oeil riichte mir op d'Kandidaturen. Huet sech eppes geännert par rapport zu de leschte Gemengewalen? Ervirzesträichen ass, datt d'Unzuel vun de Kandidatinnen nach all Waljoer liicht an d'Lut gaangen ass. Dës Progressioun ass zwar ganz lues, mee si ass awer do. D'lescht Joer louch de Prozentsaz vun de Kandidatinnen landeswäit bei bal 36 Prozent. Dat heescht, datt e gudden Drëttel vun de Kandidature vu Frae gestallt goufen. An de Proporzgemenge luch dee Prozentsaz bei 39,4 Prozent, géinteniwwer 24 Prozent an de Majorzgemengen. A mer bleiwe beim selwechten Thema. Kapp héich heescht e Kuerzfilm, dee vum Andrea Silva Amorin realiséiert gouf, am Optrag vum Meederchershaus Femmes en détresse asbl. Dëse Film gouf mat der Hëllef vun der Filmsektioun vum Lycée des Arts et Métiers realiséiert. Ech soen Iech elo schonn Merci fir d'Nokucken an bis an zwou Wochen. Kuck wien do sëtzt. Onse klenge Opferkand, hä? Onse klenge Rugi. Gann, du bass näischt, du bass e Stéck Schäiss! Wat mëss du hei? Hu mer der net gesot, du solls fortgoen? Déi Kolleege, ma gi fort! Verpiss iech, hutt dir wierklech näischt Besseres ze dinn? A wie bass du fir esou mat eis ze schwätzen? A wie sidd dir fir esou mat mir ze schwätzen? Gitt einfach fort a loosst hatt a Rou! Komm mir ginn, den ass wierklech net derwäert. Peinlech einfach. Zäitverschwendung. Dat ass jo schrecklech esou mussen den Dag unzefänken. Ass alles ok, Julie? Ech hunn es wierklech genuch. Soulaang s de hei bei mir wunns, méchs de schonns wat ech der soen. Alles ok. Äntwer hinnen, soss loossen si dech wierklech ni a Rou. Dat geet schonn. Weess, ech géif dat gär maachen, wann s de net esou blöd wäers, Bréicher net ze maachen. Julie, weess de, wat meng Mamm mir ëmmer seet? Riicht stoen, Hënner eraus, Broscht no vir a Kapp héich. Kuck mech net esou un! Ech wëll dee Respekt, deen ech verdingt hunn, du Stéck Schäiss! Du schwätz net vill mat mir. Firwat interesséiert et dech iwwerhaapt? Duerfir schwätzt kee mat dir! Du bass onziviliséiert! Ech gesinn dech oft eleng an dat fannen ech net an der Rei. Et soll een net keng Kolleegen hunn. Wem erziels de deng Suergen? Wéi eng Suergen hues du? Ugefaangen huet et mam Sarah. Virun engem Mount huet hatt Gerüchter iwwert mech verbreet. Krus dat net mat? A jidderee gleeft him dat, souguer mäi Frënd, deen Idiot. An dann nach meng Mamm. Ech krut eng 6 an der Mathé an si gleeft mir net, dass mäi Proff mech guer net ausstoe kann. A lo krut ech fir ee Mount Hausarrest. Et huet gutt gedoen, dir dat ze soen. Merci, dass de nogelauschtert hues. Kann ech der erzielen, wat bei mir alles doheem geschitt?